Bismillahir Rahmanir Rahim. Ibá ARM News Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Mastor Arkan. Aziya budbar, 29 tarík Novembor 2023. Aziyar hóbor óilde, Borma Arkanor Butidong cóoror Kuendong Cewa uzu hoóde énanor mazé 565 teramor military torfóttun boro hátiyar maronor zoriya Rohingyar moot ar gail. Bangladecór zobinor uore 2024ot bút óibar age BNPr manúic ókkolóre dóriyoré gereftar goijjé dé enanot HRWr hóbordari. Bormar uttore asé dé Rakhine State dó militaryr maramari mazé endilla Rohingyar perecani saittuye United Pointot. Borma Arkanor Butidong cóoror mazé Mog somazor dó Rohingya somazor manúic ókkolóre militaryr torfóttun gereftar. Israil loiyóre Folostinor mamlar babote endilla Amerikar New York townor mazé mocora goríbo dé íbat Cainar hókumotor zimmadaror sófor. Borma Arkanot Rakhine State torfóttun gura gura gáñthi 40cánor uore kobza. Borma Arkanor Mondu cóorot Novemboror 25 taríkor din militaryttun bumbari goijjé dé íbat Rakhine somazor maincór moot ar gail. Bormar decór Mandalay hoóde énanor mazé TNLA loi dó military loi maramari mazé militaryr moot. Aziyar hóboror húlasa. Borma Arkanor Butidong cóoror Kuendong Cewa uzu hoóde énanor mazé Bormar military thaiyam 565 thaiyam zedán asé enanottún 27 tarík Novembor 2023 házinna 4 baze dé thaimor mazé boro hátiyar ókkol maronor zoriya endilla gura fuain só maiyafuain tin zonor moot óiyoré háñt zon gail óiye bóliyoré yó hoiyé. Endilla Bormar military thaiyam 565 zedán thaiyam asé enanot endilla Butidong cóorot asé dé Kuendong Cewa uzur Wasila fara hoóde énanor mazé endilla Rohingyar manúic ókkole góror hañsor mazé haz gorédde thaimor mazé endilla Rohingyar gaar mazé Bormar militaryr torfóttun zobordos bum maijjé dé étalla bóliyoré endilla tin zonor moot óiye dé bóliyoré yó hoiyé. Endilla boro hátiyar maijjé dé íba Wasila farar mazé foijjé dé éçe bútore moijjé dé éçe Háfeza Hatu háit 8 bosór, Arfulla 6 bosór, Ajida 8 bosór, tará tiní zon entehal formaiye, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tará nati dó nani bóliyoré yó hoiyé. Endilla boro hátiyar maijjé dé Wasila fara hoóde énanor mazé gail óiye dé íba óiye dé Somiulla 43 bosór, Mujib Khan 37 bosór, Ayub Hasan 45 bosór, Enamulla 12 bosór, Johara 45 bosór, endilla 1 bosór zoddo 4 bosóror bútore fua yó dui zon beggúne háñt zon gail óiye dé ítarare Butidong cóoror endilla dhaktor hánar mazé bótti goijjé dé ítara éçe dui zon base né no base ennan biccác nái bóliyoré yó femilir torfóttun hoiyé dé yó asé. Endilla Bormar militaryr torfóttun saáiyoré maijjé dé ennanoré dahá zar bóliyoré yó hoiyé. Din bodin Rohingya hoóde ítarare Bormar militaryr torfóttun mari aiyér dé íbar mazé endilla 18 bosór no fura dé endilla fañs zon ó moijjé dé dó gail óiye dé éçe cámil asé bóliyoré yó hoiyé. Endilla 565 zona thaiyam asé, enanottún boro hátiyar maijjé dé éçe Ruáingar zaga zobinot foronor zoriya haz goródde thaimor mazé tarár gat foijjé dé étella beca beci tará cóhid ódde endilla gail óiye bóliyoré yó hoiyé. Endilla Bútidong cóoror Kámara zennán 378 behar thaiyam asé, enanor mazé yó Novemboror 15 tarík házinnar thaimor mazé boro hátiyar maronor zoriya Seiyan Céwa zennán Lambabil bóli hoó, enanor yíanor mazé 7 bosóijja Ruáingar maiyafua duwá gáil óiye dé dó endila guru sairgúa moijjé dé yó asé. Endila Novemboror 16 tarikor hálotor mazé Bormar militeri bum gaijjé dé ínin Timancong Cewa uzur Ruáingar fua uggúar endila fúitte dé éçe Ruáinga zon cóhid óiye dé yó asé. Arkanor zobinor uore din bodin Ruáinga ókkolóre endila beca beci hádasa ókkol goráiyore Ruáinga ókkolóre Arkanor zobinor uottún durai dibálla kucíc goródde enánoré dahá zar buli Ruáingar siyasi ókkole hoóiye dé yó asé. Borma Arkanor Butidong cóoror Kuaindong Cewa uzu hoóde éndanor hañsá aiccá asé dé 565 thaiyamor militeri zodi boro hátiyar maijjé dé óile Ruáinga ókkol tákibar beca perecani óiye buliyóre yó hoiyé. Enán óiye dé The Arkan Express Newsor report. Bangladecór zobinor uore 2024or mazé bút óibo dé étella buli 2024or age endila Bangladecót ehón asé dé Awami Lig hókumotor torofóttun BNPr manúic 10,000 foijjonto dóri félaiye buliyóre yó HRWr torofóttun hoóiye dé yó asé. Endila BNPr zimmadar ókkole dó BNPt ham goré dé manúic ókkolóre dóriyoré endila naákkot moddima loiyóre beca beci zulúm gorí aiyér buliyóre yó HRWr torofóttun hoóiye dé yó asé. Ehón asé dé Bangladecór Prime Minister Cék Hasinar hókumotor torofóttun sairbar foijjonto Bangladecót hókumot gorí aiyér dé hálotor mazé ehón Bangladecót beca beci ocánti ókkol fóilaiyóre aiyér buliyóre yó HRWr torofóttun hoóiye dé yó asé. Endila BNPr manúic hodúnoré naákkot dóriyoré beca beci ziyól wagera mari aiyér dé énanot dó endila beca bodda moddima loiyóre yó bazái der buliyóre yó hoiyé. Zoldittú zoldi ennin nogorón saá buliyóre yó HRWr torofóttun hoóile yó Bangladece honókkan nofúner buliyóre yó hoiyé. Enán óiye dé HRW report. Borma Arkanor uttore asé dé endila zaga ókkolor mazé Rakáin Teddo AA loiyóre Bormar militeri loiyóre wafes maramari ói aiyér dé íbar mazé Arkanor zobinor uore asé dé Ruáinga somazor manúic ókkolóttun beca beci tokolifor sámna gorá forer buliyóre yó sáitor torofóttun hoóiye dé yó asé. Arkanot asé dé Ruáinga ókkolóttun malfottor ókkoló beca beci kini hái moónga há foredde énanot dó Ruáinga ókkol solai fira goitté beca beci tokolif óiye buliyóre yó hoiyé. Enán óiye dé sáitor report. Borma Arkanor Butidong cóoror mazé Novemboror 23 tarikor hálotor mazé Mog somaz uddú Ruáinga somaz miliyóre endila fañs zonoré Bormar militerir torofóttun dóri félaiye buliyóre yó hoiyé. Endila 27 tarik Novembor 2023or mazé yó Rakáin somazor manúic uggúare Bormar militerir torofóttun dóri félaiye buliyóre yó hoiyé. Ze manúic gó dé ze íba óiye dé Butidong cóoror Tepengkung Cewa hoóde énanor mazé 4 lombor maáldat táke dé U Teng Tui hoóde íba 48 bosór umór dé íbaré dóri félaiye dé buliyóre yó hoiyé. Endila házinna 5-6 bazer dé thaimor mazé íbar góror mazé aiyóre fulic ókkol góliyóre íbaré dóri loigiyói dé éçe íbaré hon zagar mazé laikké dé enán aijjó hoói nofarér buliyóre yó hoiyé. Endila Butidong cóoror mazé Bormar militeri ókkolor torofóttun beca beci bol ókkol estemal gorí toónot dó endila zaga zaga ókkolor mazé Ruáingar zimmadar ókkol óite Rakáin somazor zimmadar ókkolóre Bormar militerir torofóttun dóriyoré beca beci zulúm óra óri aiyér buliyóre yó hoiyé. Butidong cóoror mazé dóijje dé íni beggúne 40 zon foijjonto manúic ókkolóre ehónor thaimor mazé dóijje dé asé buliyóre yó hoiyé. Enán óiye dé The Arkan Express Newsor report. Israil loiyóre Folostinor Hamas loiyóre maramari ói aiccé dé íbar mamalar babote endila kulatamaga Lunjuwe Kounsir mazé Novemboror 29 tarikor hálotor mazé Amerikar New York town zenán asé énanor mazé cántir toróloi mocuwara goríbo dé íbar mazé Cainar hókumotor zimmadar Wang Yi yó sófor óibar asé buliyóre yó hoiyé. Endila 27 tarikor din Cainar hókumotor hókumotor zimmadarottún elan goijjé dé ki hoilé Israil loiyóre Hamas loi solodde mamalare cántir torof loi hól gorí zaibar asé buli hoiyóre yó hoiyé. Enán óiye dé World News Report. Borma Arkanor mazé Rakhine State AA torfóttun endilla November 13 tarík lóti 22 taríkor bútore Mondu, Butidong, Ratidongor mazé Nekra Songor gura gura gáñthi 40cánor uore kobza gorí faijjé buli yóre yó hoiyé. Endilla beca beci AA torfóttun zobordos military loi maramari goijjé dé, íbar mazé military saidottun endilla gáñthi ókkol eri diyóre giyói buli yóre yó hoiyé. Enán óiye dé DVB Newsor report. Borma Arkanor Mondu cóoror mazé Novemboror 25 taríkor hálotor mazé Bormar military torfóttun boro hátiyar ókkol maronor zoriya decítta Mog ezzon moriyóre gura maiyafua uggúa yó gáil óiye buli yóre yó hoiyé. E mori giyói dé íba óiye dé endilla Kanjin Rakhine Céwa mazé táke dé 60 bosór umor óiye dé U Nei Win buli yóre yó hoiyé. Gáil óiye dé íba óiye dé Tarin Kumbong Céwa táke dé 14 bosóijja Ma Aung Su Win buli yóre yó hoiyé. Endilla Bormar military torfóttun Mogfara mazé beca beci boro hátiyar ókkol maijjé dé eçe moijjé dé buli yóre yó hoiyé. Din bodin Bormar military torfóttun ere marer buli hoiyóre decítta ókkol beca beci mori lastot foóñsar goi buli yóre yó Rakhine somazor torfóttun hoiyé diyó asé. Enán óiye dé DMG Newsor report. Bormar decór Mandalay dháin hoóde enanor mazé TNLA loi do Bormar military loiyóre maramari goijjé dé, íbar mazé Bormar military saidottun 15 zon moriyóre endilla sair zonoré TNLA torfóttun dóri félaiye buli yóre yó hoiyé. Din bodin Bormar military loiyóre PDF loiyóre maramarir mazé beca beci military ókkol mori aiyér buli yóre yó TNLA torfóttun elan goijjé diyó asé. Enán óiye dé The Arakan Express Newsor report. ARM Newsore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.